Salut mes élèves, comment allez-vous? Aujourd'hui, on va réviser leçon 2, unité 2. Identifier des lieux. Premièrement, on va apprendre dans cette leçon les pays, les continents et les habitants, le féminin des adjectifs de nationalité, les prépositions de lieu, les verbes habiter, aller, être et venir. Premièrement, on va voir maintenant tous les vocabulaires et les verbes de cette leçon, mais je vais les envoyer sur le groupe WhatsApp avec les traductions. علشان ما ضيعش وقت الفيديو هبعت لكم كل الفوكابولير بالتراديكسيون بتاعتها بالترجمه بتاعتها على الجروب بتاع الواتساب الخاص بالكلاسز بتاعتكم. D'accord? Maintenant, on va expliquer les pays et les capitales. Les pays, c'est-à-dire البلاد, les capitales, العواصم. Premier pays ici, c'est le Mali. La capitale, Bamako. Le Sénégal, Dakar. Le Japon, Tokyo. La Finlande, Helsinki. La Suisse, Berne. L'Allemand, Berlin. La Belgique, Bruxelles. Le Pérou, Lima. L'Angleterre, Londres. Dernier pays, c'est le Portugal, Lisbonne. Remarque, pour demander la nationalité, on dit علشان أسأل عن الناسيوناليتي بتاعتك عشان أسأل عن جنسيتك هقول إيه؟ Quelle est ta nationalité? Quelle est ta nationalité? Et on peut aussi utiliser votre بدل تا لو أنا هستخدم votre يبقى للبوليتاس لو بكلم شخص أكبر مني ممكن أقول quelle est votre nationalité? Quelle est votre nationalité? طيب الريبونس دايما لازم يكون فيها verbe être. On utilise verbe être pour désigner la nationalité. عشان أعبر عن الجنسية لازم أستخدم verbe être. لو حد بيسألني quelle est ta nationalité أو quelle est votre nationalité الريبونس هتبقى je suis par exemple égyptienne, je suis française, je suis allemande. D'accord? Mais si je demande la nationalité de quelqu'un لو أنا بسأل عن nationalité بتاعت شخص par exemple Pierre عايز أسأل عن جنسية بيير هقول إيه؟ Quelle est la nationalité de Pierre وأقول النوم بتاع اللي أنا عايز أسأل عن جنسيته. Quelle est la nationalité de Nicolas? Quelle est la nationalité de Mona? Quelle est la nationalité de Mohamed? Par exemple طبعا الريبونس هتكون il أو elle على حسب الشخص. Il est par exemple il est français, elle est allemande, il est portugais, elle est française. D'accord? Deuxièmement, pour demander le pays علشان أسأل عن بلدك هسأل أقول إيه؟ Quel est votre pays؟ أو quel est ton pays؟ الريبونس طبعا تبقى j'habite en Égypte أنا أسكن بمصر أو je vis أعيش en Égypte أو mon pays est l'Égypte بلدي هي مصر أو c'est l'Égypte بس كده كل دي réponse تنفع للكستيون ده. طيب regardez ici pourquoi ici on utilise quel et ici on utilise quel avec un seul L. Oui, parce que le mot nationalité est un mot féminin et on utilise quel avec double L avec les mots féminins. Et ici, le mot pays, c'est un mot masculin. On utilise avec les mots masculins quel avec un seul
L. كلب ال واحدة avec le mot masculin. quel avec double L مع المو الفيمينين. D'accord. Note bien. Pour demander la langue que tu parles. علشان أسألك عن اللونج. que veut dire langue? langue c'est-à-dire لغة. عشان أسألك عن اللغة اللي بتتحدث بيها هقول إيه؟ oui. quelle langue tu parles أو quelle langue parles-tu. طيب ليه برضو استخدمت هنا quelle avec double L? parce que le mot langue c'est un mot féminin. والريبونس طبعا هتبقى je parle le كذا. je parle le français. je parle l'arabe. je parle l'anglais. d'accord. طيب نركز كويس بقى في دي. l'adjectif de nationalité vient toujours après le nom. يعني ايه؟ الادجكتيف صفة الجنسية بتيجي على طول بعد النون. النون اللي هو الموصوف. par exemple لو انا عايزة اقول je suis un garçon et égyptien. حطيت هنا égyptien دي adjectif de nationalité صفة جنسية. هتتبع ايه؟ هتتبع المو اللي قبلها اللي هي garçon. فهنا عشان كده هنا حطينا ايجيبسيان ماسكولين عشان تتبع المو الماسكولين اللي قبليها. طيب لو انا une fille مثلا هقول ايه؟ je suis une fille égyptienne. هنا استخدمت الادجكتيف دو ناسيوناليتي فيمينين علشان كلمة في هي كلمة فيمينين. فدايما هنا بقول ان الادجكتيف دو ناسيوناليتي vient toujours après le mot. بتيجي دايما بعد الكلمة الموصوفة. اوكي. طيب لو فيمينين ديز ادجكتيف دو ناسيوناليتي. هناخد بقى الفيمينين بتاع الادجكتيف ناسيوناليتي. طيب يعني كل الناسيوناليتي فيها فيمينين وفيها ماسكولين. premièrement en général on ajoute e. زي اي adjectif في الدنيا عشان احول من الماسكولين فيمينين on ajoute e. بزود e. français française. anglais anglaise. chinois chinoise. portugais portugaise. libanais libanaise. marocain marocaine. espagnol espagnol. hollandais hollandaise. américain américaine. japonais japonaise. deuxièmement ou deuxième règle, les nationalités qui se terminent par e, الناسيوناليتي اللي بتنتهي بلا lettre e ne change pas. برضو زيها زي اي رجل في الفيمينين عشان كل الادجكتيف اللي se terminent par e ne change pas au féminin. هم اوريدي في الماسكولين اخرهم e يبقى في الفيمينين مش هيتغيروا هيفضلوا هم زي بلج بلج. سويس سويس. Troisième règle, les nationalités qui se terminent par EN, nationalité اللي بتنتهي ب EN, on ajoute NE. بنزود لها NE تاني. Par exemple, égyptien, égyptienne. italien, italienne. algérien, algérienne. tunisien, tunisienne. irakien, irakienne. saoudien, saoudienne. canadien, canadienne. Quatrième règle, il y a aussi des nationalités irrégulières. في كمان عندي nationalité irrégulière. par exemple عندي grec الماسكولين بتاعتها se termine par c. grec الفيمينين se termine par que u e والاتنين بيتنطقوا grec. turc turc برضو الماسكولين se termine par C et le féminin se termine par Q, U, E. Note bien. خدوا بالكم من البوين دي كويس قوي. Le mot nationalité est un mot féminin. احنا عارفين ان كلمة nationalité دي نفسها دي كلمة féminin. طب لو انا استخدمت قلت la nationalité de Jean est nationalité de Jean يعني جنسية جون تكون ايه؟ فرانسيز. هنا هحط الادجكتيف بتاع الناسيوناليتي على حسب كلمة ناسيوناليتي نفسها. يعني ايه يا مدام انا اتلخبطت؟
طيب لو انا هقول جان لوحده، تعالوا كده نشوف من الاول تاني. لو انا هشطب كلمه ناسيوناليتي دي وهقول جان، جان ايه؟ جان بيكون ايه؟ عايزه اقول جنسيته، هقول ايه؟ طبعا هقول فرونسي من غير الاو، صح؟ عشان هو ماسكولين، تبقى كده فرونسي اخرها اس، صح كده؟ طب هنا ليه انا حاطه فرانساز؟ انا حاطه هنا فرانساز مش على، مش يعني هنا الناسيوناليتي دي مش تبع الجون، تمام؟ هي تبع الايه؟ تبع الكلمه ناسيوناليتي نفسها. زي ما بقول كده اوناراب، لو انا هقول جان، او بلاش بقى جان، اوناراب محمد مصري. لكن لو انا هقول جنسيه محمد، جنسيه مصريه، فهنا انا حطيت كلمه مصريه هنا مش على محمد، انا حطيتها على كلمه جنسيه، تمام؟ عشان كده انا بقول انا عندي هنا مو ناسيوناليتي ستيم مو فيمينا. لو انا قلت جبت الفراز دي مهمه جدا وبتيجي في الاكزامان، لا ناسيوناليتي دو كذا، يبقى على طول الناسيوناليتي اللي انا هحطها، الادجكتيف اللي انا هحطه هيكون فيمينا. لكن لو انا قلت كذا نفسه النون ده، يبقى هحط الادجكتيف على حسب، هو فيمينا هحطه فيمينا، ماسكولين هحطه ماسكولين، خلاص؟ لكن لو جت كلمه لا ناسيوناليتي دو اي حد بقى، ماليش دعوه دو مين، كلمه ناسيوناليتي دي فيمينا، يبقى الادجكتيف اللي هتيجي بعدها لازم تكون فيمينا زيها، اوكي؟ طيب البوينت الثانيه، l'adjectif de nationalité vient toujours après être d'origine، لازم تيجي فيمينا. يعني ايه؟ يعني مثلا لو انا قلت هنا جان ايه دوريجين، يعني جان ده من اصل او من اصول فرانسيز. ليه هنا انا استخدمت فرانسيز فيمينا؟ علشان برضو كلمة اوريجين دي كلمة فيمينا، فاهمني؟ نفس الحكاية. يبقى بعد اتر دوريجين، بعد اتر دوريجين، كلمة اتر دوريجين دي لازم تيجي الناسيوناليتي، لازم تيجي فيمينا، سواء بقى هنا السوجي كان في ماسكولين او كان فيمينا او كان اي حاجة. بعد اتر دوريجين من اصول فرنسية، من اصول مصرية، لازم تيجي هنا الناسيوناليتي، لازم تيجي فيمينا، دكار؟ يبقى بعد كلمة اتر دوريجين، طبعا اتر هنا معمولة كونجيجي، يعني مش شرط تيجي اتر، تيجي ايه سام، اي فيرب اتر معمول كونجيجي على حسب السوجي. اتر دوريجين لازم الناسيوناليتي تيجي بعديها ناسيوناليتي فيمينا. طيب تعالوا نشوف بتي اكزرسيس كده على الناسيوناليتي. نيميرو 1، je vis en Égypte. alors je suis ايه؟ انا بعيش في مصر، يبقى je suis ايه؟ je suis égyptien. Frédéric vit en point. il est français. يبقى فريدريك في en ايه؟ هو فرنسي، يبقى هو عايش فين؟ il vit en France. طيب sa sœur، هو il est français، يبقى sa sœur ايه؟ est française. oui. Smith est anglais. Sa mère est anglaise. Bélé vit en et il est brésilien. يبقى vit en et en Brésil. Mario vit en Italie. يبقى donc il est ايه؟ il est italien. تمام؟ طيب un autre exercice. Relie les deux colonnes. Je suis égyptien. هنحل مع بعض. Je suis égyptien. alors هتبقى il vit ايه؟ لو انا égyptien يبقى je vis فين؟ je vis en Égypte. Jeanne est française. Jeanne est française. يبقى elle est ايه؟ elle vit en France.
France, oui. Jeanne, elle est française, donc elle vit en France. Abdo est soudanais. Soudanais, donc il vit au Soudan. Berthé est anglais. Bété est anglais. Alors, il vit en Angleterre, oui. Hitler est allemand. Donc, il vit en Allemagne. D'accord? Dernier exercice. Choisis les adjectifs de nationalité convenable. Mona est égyptien ou égyptienne? Bien sûr, égyptienne. Jean est français ou française? Jean, c'est un nom masculin, donc il est français. J'ai un ami irakien ou irakienne. Un ami, alors irakien. C'est un élève بلج وبلج هو ان إلاف واحد. طبعا بلج انتوا عارفين ان دي من الناسيوناليتي اللي اخرها او فتنفع فيمينان وماسكولين، بس هنا جايب لي سنجولير وبلوريال. هو ان إلاف يبقى الار هتكون بلج سون اس من غير اس. طيب توم ايه دوريجين دي اللي انا البوين اللي انا قلت لكم ركزوا فيها كويس. مادام هنا توم ده ماسكولين احنا عارفين، بس جاء ايه؟ جه بعديه ايه دوريجين، وانا قلت بعد اتر دوريجين لازم الناسيوناليتي تتحط ايه؟ وي فيمينان. الار توم ايه دوريجين الموند. لكن لو انا جبت توم لوحده ايه لو انا قلت توم ايه المان، لكن توم ايه دوريجين الموند. Merci mes élèves et au revoir.